Salhama ni Bible Mtang, June 12, 2023. O aini bkha, tma ni nung asuh bai thanngnang mi? Akhe khamsing yo tma asuh gulma chánang mi? Aini phaing, aini Isor sei, bung no se asa di, tma hing khe, uchih bung no ang ma ba juphi nai sei. Kuare Rchamung 42 ni 11. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnaiha Apa, nini uaingsouhmo, nini maya chini baoh panda wo nung snam ye toingmo, tini yo nung bo somoi rimo dei khe ye chung mainai, nung se chung no srabo ri di, Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.